Shalom. Horas ma dihita amanami inanami ruas ni huriata. Soninang dihamu amanami inanami haanggi pinaribut ruas ni huriata nama dohoti parminggo taon ima parningotan ari hamamateni tuhata sian bagasta ganuk marsada-sada diramoti tuhata mahita lahoma dohoti jala patupahon parminggo taon. Asa masuk mahita ale tonggo sosona bisa juloon asa toktong ma tapara teatehon jarak ima udut ni pawangiduan ni pamaretata untuk jaga jarak
ima di prokes asa toktong hita di bagasan hasehaton nasihat tuatai. Masuk mahita di acara parminggu tahun denggama ta pai hutihut. Huriani Kristus tongon ditongani pandemi Covid sapulusia do nuaing tapatupa parningotan ari hamamateni Tuhan Yesus. Naim lang takas gomal di rohata, tung holong di rohani Tuhanido natuk paluahon hita sian sorimago Covid sapulusion. Maul do mate halak makoko partigor, adong do deba na barani mate makokop na ulibasa. Alai holan Yesus do narade mate humokop akapar dosa, ima na tahalason di ari sadarion. Yesus ditakup jala diuhum soalani salana. Rade manaon disiahon hosana di Golgata, ima inganan pamajalan ni Yesus di hau pinar silangi. Hamamate ni Yesus papatarhon holong ni rohanai di hita, uju pardosa dope hita, ai disido mate Kristus makokopita. Alani, tama mauliate ni rohata tu ibana, jala pujiota guarna. Alani tai dohomma Yesusku naung manobusau. Mar hite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tondi parbadia,
na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Si tuan ni malim si songonido tama di hita, na badia, na so jahat, na so marlidang, na so marbulat siyan aka pardosa, naong gabi tumibo siyan aka banwa gijang. Na so pola ganuk ari sangon aka si tuan ni malimi, mamboan jumolo pelean taringot tu aka dosana sandiri. Dungi taringot tu dosa ni natoropi, ay sahali doi diulahon di nama melehon dirina ibana. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus nama tersilang doho makokop hami halak pardosa, alani holong ni roham nagudangi di hami. Ajari mahami paingot-ingot ho na tergantung di hau pinar silang humokop pami, ay hodo hapurusan nami maradopon rimas ni debata, dohot panorion ni patik, dohot panorsilon ni roha. Sai sesa jala urati ma dosa sian rohan nami marhite-hite todim na badiai, jala pargogoi mahami maralohon roha sibuk, dohot hisap-hisap, dohot sakap-sakap ni rohan nami laho mangoloi ho, na mangulu jala na manggonggomi rap dohot amai, dohot to di perbadia, rodi saliling nilileng na. Amen. Hudul mahamu. Tangi hong kamuma pati ni debata, ima natar surat di Heber bidu 12 ayat 2, sono mahatana takas mata paihutihut. Tabereng ma iduk ni haporsioni, jalan na paujukosa, ima Yesus na manoton parsilangoni, sikat nilas ni roha tohap nei hian. So dia tongi hailaon, gabi hudul di siamon ni habangsa ni debata. Atong rap mangidogogo mahita siya Tuhan di bata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan di bata sai pargugoi mahami mangulahon nahong batu patik mi. Amen. Sa
jongjong do hita nuaeng di jolo ni Tuhata, tatap masilang ni Tuhatai, taring mami nga aka hahurangata dohot salpuni rohata, rodu sude ulauta nasoho bartu hatana. Patedek masude diadupanna martangiang mahita. Ali Tuhan Yesus natarsilang alani dosa nami, narodo hami tujulo manopoti jala menganggukon dosa nami. Sai marasini roha mahomi dahamion, o Tuhan Yesus biru-biru ni debatan nama morsan dosa nami. Nunga roho makoko pami, maroha holong jala majalo hami di hadiron nami. Hape di parsoran nami, mau dope hami manjalo hala na asing di hadiron nami, sai huhir pami do ikon hobar tuna di roha nami. Ajari hami mah Tuhan, asarade majakon dengan nami, jol masongon pajakon mi di hami. Sai pasunggulhon matoktong tu roha nami pakokop mi di hami, asa margogo hami mangulahon lomo ni roham, alani Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata, taringot tu hasesaan ni dosata. Humoko pita, gabi dosa do ibana naso tumada dosa di bahen debata, asa gabi hati goran ni debata hitam marhite-hite ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Hudul mahamu. Hata ni debata, turpuk di pesta paringotan hamamate ni Tuhan Yesus sadarion, ima natar surat di Pesalmen bidu 22, memuka sian ayat 2, rodi ayat 12. Ale debataku, buasa tung tadi konomuau, saya madadau do aka hata ni angguk konsian hatuauku. Saya jauh-jauh doau arian, ala endang mangalusi ho, jala borngin pedang jupang au hasonangan.
alai nabadia do anggoho, marhabang sahon aka puji-pujian ni Israel. Marhaposan tuho do aka opunami, pos doroha nasida, jadi dipalua hodo nasida. Tuhodo nasida mangangguhi, jadi malua manasida. Marhaposa tuhodo nasida, jadi dang tarurak. Alai gian nama ianggo au, dada jolma, hai leson ni halak jala parbilean ni natoro. Sude akan namar nida au marekele-keli honau, di pangangang do babana huhut mangupir-upir. Tu Jahoba manian di pasahat, asa dipalua ibana, di pangolu manian ibana, hai lomo dorohana mida ibana. Hodo tongon nama nai tau sian apuan, si papos rohaku mangocop bagot ni dainang. Dung tubu au, sai hodo parsigatungaku, sian butuhan ni dainang dope sai hodo debataku. Unang madodau ho sianau, ay donok nama parmaraan, ay suadong si partupak. Ima sahatna, martua do na tumangihon hata ni debata, jala na peopsa. Amen. Taha tidak koma hapor siautei, songon na hina tindakon ni dongata sa hapor siaun di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jahoba, ido ama pargogo no satu dusan, na tumo palangit dohot tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian siato di perbadia, nan norak sua bubuhan, ido tuata na tumau na bernit di panghuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tu banotoru dong ditanom, na mulak mangulu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, laho hudu tu siamu ni debata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani, disima ibana pamamulak sogo tu tanoon, manguhubi halak na mangulu dohot na mate. Au porsia di tondi parbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hato panalak Kristen akan nabadia, dohot di hasani dosa. Dohot dikatai nama, mulak mengulu sogot daging ni halak mau mate, dohot dihanggula nasora. Sunggul-sunggul dihita di parminggot tahun, parjolo, dung sipul parminggot tahun,
tauduti do patupahon ulaon nabadia. Jala mardumutusi adong do di parade huriata amplop persembahan imana botar jala nungga di parade di ganduk kudulata. Sunggul-sunggul paduahon tapatupa do parmingguan buha-buha ijuk di hari Minggu tanggal 4 April tahun 2020 sada masuk jam 4 manogot jam 4 pagi. Patuluhon hari Senin tanggal 5 April 2020 sada tapatupa do parmingguan pesta pasca paduahon di Bagas Joroon masuk pukul 10 sia 30 wib bodari. Songonima sunggul-sunggul siak kami. Siva
Amuak kadongan saha porsiaon, sonari masuk mahita tu ulaun na hohom. Pai hutihut si taonon ni tuhatai di dolok Golgata humokop jolma pardusa. Alani tapahibul jala tapauduk marohata pai hutihut si taonon ni tuhatai. Martangyang bima hita bagasan rohata. Amin maredde hita sian nomor 76 ayat sada. Matamado biru-biru naung tarbunui majalu hagugon, dohot hamuraun, dohot hapistaran, dohot sahala, dohot hamauliateon hasangapon, dohot puji-pujian. Amen. Tungise manuaing porsea di jamitanami, jala tangan ni Jehovah tung ise ma naung tumadasa, ay si burdo ibana tubu sangot tubur di adupan di buhina, dala sangot tunas siatano na mahiyang. Dangadong hinauli ni rupana manang hamuliaon na, iya huidahami ibana. Dangadong rupana ubahen si halo homonoton ibana. Diliay jala di pasiring jolma do ibana, bawa na sobal manghay pardangolan dohot sahit ibana. Pola ditabunihon halak buhina maradop penibana di bahen liana. Jadi dak pola hurajumi hami ibana. Tungod duak kasahita diusung ibana jala akka pardangolat tadi porsan. Alayang gorohatta madok di batado mamicang mamukul dohot pasipalibana. Hape ala ni pangalaw sita ibana tartulang. Binahen ni hajahatota ibana mabugang. Apetu ibana picak-picang parhitian ni hasonangatta. Jala binahen ni bugangna malum hita hilala. Luhut do hita lilu songo biru-biru. Ganup masih todong dalan nabe. Alay hajahaton ni hita sudena di honao Jehovah tu ibana. Di pasipal pe ibana say manaon-naod do ang ko ibana. Dang manang makuling pamanganna. Songon biru-biru do ibana na tinugu tu pamotongan. Dala songon anak ni biru-biru na hohom maradupod jolma si gusting ibana. Tung naso di buka do pamanganna.
Lao sial ladang na manugi honibana, di sorona sida ma sahalak, si Simon sian Kirene do warna. Naro tu ibana ma di paporsaton hau pinarsilangi paihu ti Jesus. Mangyuton ibana torop halak nangakaboru-boru na manangisi jala mangadungi ibana. Jadi didopak ko Jesus manasida ninna ma. Hamu kaboru Jerusalem. Unang mau tatangisi hamu. Dari muna dohot anak komuna ma. Ay na Roma akka arisogot. Donon na madisi martua ma akka na hol. Akaina nasodung tubuan. Jalan nasodung panarusan. Disima pukaw ni halak madok tuwak kadolok. Tinggangi mahami. Dohot tuwak kator. Hukupi hami. Ay mulo sangono pabahenan nasida tu hau narata. Ahama tagamon masa tu hau nang masak. Alay ditogi dope dua halak nari parjahat. Si pamateon rap dohot ibana. Masadung saat nasida tu dolok-dolok na margoar partakurahan. Di parsilak kumaibana di si rap dohot akka parjahati. Nasada tu siya munna. Nasada nari tu si habirangna. Jadi didok Jesus ma alia mang marpamuati maroham mida nasida. Erang diboto nasida nabinahen nasidai. Lahu marbagi ulos na majoput nasinura manasida. Alay di surat silatus masada buah-buah di palohot may tuhawi. Odo hatana. Jesus halak Nasaret. Raja ni Yahudi. Jadi torop ma Yahudi na majaha buah-buai. Ay jonok tuhutaido hapa jalan ni Jesus. Jala tersurat doi di hata Heber. Di hata Rom. Dohot di hata Junani. Tungin di dok situan yakka Yahudi ma tusilatus. Unang surati Raja ni Yahudi. Alay na ni dok naimanian. Au do Raja ni Yahudi. Tungi dia lusisilatus ma. Nahung surati. Nang sinurat doi. Alay dilialiay akka namamolusi may bana. Akka di paeleng-eleng ulu na madok.
Eho na mga luhay joroy. Jalan na pajongjokot sa di bagasat toluari. Palua direm, ngolo natutuho anak ni debata. Mijur mahosian hau pinarsilangi. Sumatusido pangaliay niya kasitua ni malim, si boto surat dohot situa ni bangsoy. Ay didokbe, yanasing di palua. Diri na sotar paluasa. Raja ni Israel do ibana at atong mijur may bana siyan hau pinarsilangi. Masa porsiya hami di ibana. Naung bihaposi di bata atong. Ima paluaho ni bana nuain. Mulo na lomor hana. Ay ninna do. Anak ni di bata duaw. Laos songonido pangaleay ni panamuni. Narap di parsilakon dohot ibana. Ay dada Kristus iho, palua madirim ng hami atong. Alay di alusidongan na ibana di pitsang ma ninna ma. Dang di habiari ho hape di bata, atik pe rap ho na uhupita. Uhum na igordo na tuhita, ay tajalo do upani pabahinata. Alay yang goibana, dangadong diula na soture. Laos din nama, O Jesus, ingot au, iadung sahat hotu harajaw mi. Gabi din na Jesus mamadok tu ibana, si tutudo hatakon tuho, sa daryod doho rap dohot au di paradiso. Alay olat ni Hosniari, Rodi pukul tolu, holomma sadok tanoi. Alay tar di pukul tolu, di pangyar Jesus ma suarana, dia gukom ma, ali di batakku. Wasa tung tadi konom muau, Eli, lama sabah tani. Alay ubegei ninna na deba siya nakanajong disi. Nama jauh si Eliedo. Jadi urung diboto Jesus naung marujung saluhut na asa jupang natar surati ninna ma maua sau. Jadi adong madisi isian ni tua na asom. Jadi dibutongi nasi dama limut tu bagasan tua na asomi. Di palohok may tu sada tolong. Laho manurdukon tu pamanganna. Jadi dung di jalo Jesus na asomi ninna ma. Nunga marujung. Dungi di pauduk mauluna pasahaton todina. Dungi marsuara nagugu ma Jesus ninna ma amang. Tubagasan tangammu ma upasahat todikku. Jadi dung didoki tosma hosana rimmahita jongjong. Buat martangia kita di bagasan buat tabi.
dehoma edetai. Laos dinasa tokkini mariba ma hire-hire na di bagas joro sian gijang rodi toru. Dungi humuttal ma tanoi mariga ma dohot akka batu mamak muka ma akka tanoman. Dungi hehe ma daging ni torop na badia akka namodum disi. Kaberuar manasida sian akka tanomani. Jadi dung hehe Jesus rodo nasida tuhutana na badiai patari dahon nasida tu torop halak alai dung diida iduk ni soldadui rap dohot akka donganna na jumaga Jesus laloi rodi akka na masai mabiar si tutu manasida minna ma tutu doon anak ni debata. Jadi sudena toropi na marluhut may noddur masih topuk adorana marnida na masai laos mulak ma. Alaya dong ma torop bisi boru-boru na manatap-natap madaw-daw ima akka naung mangihute Jesus yang Galilea pature-tureho ni bana. Alatongod di hari parhobasan ni pesta na balga maing maunang adong dihaw pinarsilang akka bakke di hari sabati. Alani dipangido akka Jahudi ma kusilatus. Ada asa disuruh na mga rosak hay nasida jala di paejur. Gabi Roma akka soldadui
Dirosak ma hay-hay ni na parjoloy. Songonido dongan na narap na tarsilang dohot Jesus. Aladung sahat na sida tu Jesus. Di ida ma naung sangamate ibana. Kabedang dirosak be hay-hay na. Alay ditulakon sada sian akka soldaduima mudi-mudina tuadora ni Jesus. Jadi manigor puas masiani mudar mardongan aek. Namar nidasaido nama katidakoni. Dala sitong do nahi natidakon nai. Ibana do boto sitong ni nanidok nai. Asa anggiat dohot hamu porsia. Ay namasa doi asa jupang natar surati nama dok. Nang jadi ponggolon huli-hulina. Duksalpui dipangido si Joseph nasian Arimatia ma tusilatus. Pai juron na bakke ni Jesus. Sisian ni Jesus do ibana. Alay marsibuni do alani biarna mida akka Yahudi. Jadi diului silatus may. Tungi Roma ibana. Dipai jurma bakkena. Alay Roma nang sini Kodemus. Ima naung Roma nopot Jesus borngin na jolo. Dibuam ma mir na marsaur aloe. Arga 100 hati. Tungi dibuat na sina ba bakke ni Jesus. Dibaluti ma tudagangan rap dohot na hususi. Manghuton adat pananomon ni Yahudi. Alayadong ma mardonokon haba jalani sada porlak. Jala di bagasan porlakia dok sada tanoman na baru na sodung hapiahan ni manangi sedope. Asa tusi nama di pihak nasida Jesus. Siala ari parhobasan ni Yahudi. Ay jonok do tanomani. Maredde hita. Adorakso masuk kita tu jamita. Julu mareda mahita sian buku ede nomor 20 sada ayat sada.
Dami ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima na mga ramoti, ate-ate, dohot pikiram muna. Dibagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Purian ni tuhata na hinahulungan na marpungo diari sa daryon. Bagas joro rap dohot na marpungo diganup bagas nabi. Ima patupahon parningotan dari hamamate ni tuhata Jesus sa daryon. Tuhata mana toktong madungani hita. Ang giat di bagasan hahipasok kita sa luhut na. Hata ni debata turpuk. Jamita di parpungat ta sa daryon. Imasyan na tarsurat di Lukas bidu 27 ayat 44 sa trodi ayat 48 songonom madidok hatana disi. Jalata jahama mar sikat sorin. Jadi mareak pukul 12 songgop ma naholom tusadok tanoi sahat rodi pukul 3. Ay makolom mamatan yari jala maribak mahire-hire na dibagas joroi bola 2. Tungimar suara naku kuma Jesus ninna ma amang tu bagasan tangamu mahupasahat todekku. Jadi dung didoki tosma hosana. Jadi sudena toropi na marluhut mainodur. Masih topuk adorana marnida na masay laos mulak ma. Dido sahatna. Uriani tuhata na hinaholongan di bagasan tuhata Jesus Kristus. Barpungu hita tutu diari sadaryon. Di bagas joro ni tuhata. Tuhot diganu bagas tabi. Laho marningot sada ari nabalga. Ima si taunon ni tuhata Jesus. Namate di hau pinarsilang. Mauliate ma tadok tutuhata. Ala di bagasan partikyanon. Boydo hita tutu marpungu di bagas joro ni tuhata. Natape daksude hita ruas ni huriatta boy ro tu bagas joro. Ima laho majaga hahipason ni pardagingon. Asa malua tutusian sahit. Nasa itoktong dope masa di humaliakta sahat tutikyon. Nakpola mamaksahod diri hita. Wasadang boy ro tu bagas joro madohoti parningotan hamamate ni tuhata Jesus. Paingot ma marhite natapatupa songoni. Totua sa toktong marhahipasod duhita sa luhut na. Anggo di taon na salpui tutu takas do taboto. Sudedu hita dang boyro tu bagas coro laho madohoti manang patupahon. Pesta parningotan diari hamamate ni tuhata Jesus. Ala taboto do disido parmulaan ni sahit. Naro tutongatongata. Jala namat sehatop tiki menular. Tusude hita jolma. Ala nido bay na pitoradong di bay pamaretata PSBB. Asa boy hita sude malua.
sian parsahitoni. Anggiak matu juluanot tu partikian naneng robo hita suderap marpungu marsaur di bagas joro ni tuhatta di bagasan hahipason. Hamunak kadongan na hinaholongan di bagasan goar ni tuhatta Jesus Kristus. Sada sian 5 hari na balga na tapes tahun di ganuk tahun. Jalan natuktong taingot ima pesta parningotan ari hamamate ni tuhatta Jesus. Totu nasobui halupahonotta. Nasobui mago sian ngolutta. Alatakas do taboto songon halak na porsia na manada tuhatta Jesus Kristus. Hina arga dohot hina balga ni pakorhon ni hamamate ni tuhatta Jesus na dihau pinarsilangi. Naung tajalo jalan ataha porsiai di bagasan ngulutta. Pabua adong pakorhonna di bagasan parangulutai. Sudedo hita tutu jalma na porsia di tuhatai. Nadong di tonga-tonga ni portibion marningot ari sadarion. Alahamamate ni tuhatta Jesus. Edo dalan na pinatupa dohot na sinakapan ni debata. Laho paluaho kita colma sian aholomon dohot sian dosa. Asa sude akan naolo persea akan naolo mangihuton tuhatta Jesus. Boy makilala di pabahenan ni tuhatta Jesus. Alani di hari sadario di nata patupa pesta parningotan hamamate ni tuhatta Jesus. Sangobas ditogihod dohita laho marnida marhite hapor siautai. Mamereng marhite hapor siautai si taonon naniadupan ni tuhatta Jesus. Sahat tu na diparsilakon ibana. Tutulas di si boy dora adong tubuh bayangan di pikirata sungudia do pabahenan niya kajolma na toropi patupahon na sodenggan para dopot tuhatta Jesus sahat tu na mamarsilakon ibana. Bartu nang tapayutihut nakid di barita si taonon sahatu hamamatena di hau pinarsilangi. Maikon calon ni tuhatta Jesus doi. Tanpa ada perlawanan, tanpa ada komentar, tanpa dipatuduhon ibana anak ni debata. Dohot nasopola ti patupa aka dalan mga bati na binahen ni jolma tu ibana. Bolo istilana tadok binamasay dengan pasrah. Yesus menerima apa yang diperlakukan terhadap dirinya. Mulut taida manang natajaha adorang so turpuk taon songodia pangalahon yakka natorop dong di parsilakon nasida tuhatta Jesus daksay dope na di bagasan rohanai patuduhon kebencian maradupun tuhatta Jesus.
Daladak say dupe dang merasa puas dupe nasida. Patupahon nak kahajahaton. Baraduput Tuhata Jesus nak penaung diida diparsilakon. Lapatan na nunga dihau pinarsilang Tuhata Jesus alay saitong di palialia. Tidak merasa puas apa yang mereka lakukan dengan kejahatannya. Saitong dope di paururu. Songon nabi naritahon ni siluk kasadorak seturpuk tau. Tatu sida molo hata di paururu ate kamanginang. Diolok-olok. Dianggap orang yang tidak mempunyai arti. Di palialea. Tungimuse adong pangalaho naniulahon ni na mamarsilak ko Jesusi. Imana mabuat sinumon na asom. Dipaksa untuk meminum minuman yang tidak layak diminum. Adong musena palialea hom madok. Ang anak ni raja doho anak di debata bapa lua madirimat tong. Masa enggak bisa? Mula sonar pani, masa enggak tahu kamu kan orang pintar, masa enggak tahu mengerjakan? Kaleseng-leseng, pangaliaon mah kuarna. Jala dakolan akana toropi. Alailos adong do sada sian natar silang rap dohot Tuhata Jesus na dohot tok palialiahon. Barani du ibana madok. Ada Kristus iho. Papalua madirima tong. Nang hami pe minna. Tong manarihon marhite aka padohan na solinggan. Angko di rohana lapatan ni naridok nay nanidok ni sada parjahat imana ni habirang ni Jesusi. Lapatan ni didok aparcuma doho Kristus. Tapi subuhi di paluaho dirin. Dia mampu mengatakan seperti itu. Aladang adong panadaw. Dang rekod di bana ise Yesus. Jadi molo di istilana sinuaing omma col mananiro na soboto magona. Ngadoho ibana tarsilang halani hajahaton na layso sa itong palialiahod dungan na. Kanido na masa di si. Ido asa di picang sa halak na tarsilang na disiyamun ni Jesusi misay madok. Naso di botohodo hita manaw si taonon. Dala di pangido Tuhata Jesus. Yaduksahat ho tuhara jaumi ingot hami hinna. Dala ipatuduhon pangiduan di bagasan haserepon ni roh haibana. Mangido pangurupio do ibana tu Jesus. O Jesus ingo tao. Yaduksahat ho tuhara jaumi. Meminta pengampunan kepada Tuhan Yesus. Ala diboto nasala ibana, diboto parjahat tu ibana. Kamu nga kadongan nanginaholongan di bagasan kuar ni Tuhata Jesus. Marhite siyan turpuk taon nang jut-jut tajaha dala tabege tetu manungguli hitama musen waing. Kepada kita diingatkan imana masa di partikian ni nalam jonok. Saat-saat terakhir di hamamate ni Tuhata Jesus. Aladong do tidok terjadi sada peristiwa wujudi parsilakon nasida Jesus ima nasohea masa di tonga-tonga ni Porkibion.
makolom portibion sa liling ni Tolujom. Tangarong do pe masa di partikiani makolo portibion jala di do jol malani gerhana matahari di. Tangarok pangatusion niaka jolma namadok si songoni. Alai molope masa terjadi peristiwa na songoni. Songon na taida di bagasat turpuk taon. Ima dalan ni debata. Laho patuduhon pabua. Parbinoto do debata. Di si taonon ni Tuhan ta Yesus. Jala di patuduhon debatado kuasona di tonga-tonga ni portibion. Asalam di tadda jolma. Ise do Tuhan Yesus naung diparsilakon nasidai. Molope taida tangadong komentar-komentar na pinasahat di Yesus di naniadupan na aka naso patut si baheron ni jolma tuibana. Jala sakap ni debata naung patupahon songoni terbukti mai. Terbukti do sakap ni debata na paholo portibion mamukas ya jam pukul 12 sahatu pukul 7 putari. Ima sahatu namate Yesus. Jolo di pasahat Yesus todina tu debata. Adong ma reaksi nama dok. Sada pernyataan. Natutudo. Halak natigoro hadoon. Sungguh orang ini adalah orang benar. Masalah lengodak kia di boto nasida songoni. Bang dihapur siya nasida. Dipalialay nasida do. Alay pada saat terjadi naholom selama 3 jam. Ahama reaksi nasida ido bain na idok. Natutu si tutu do. Halak natigor do. Nama Teon, lima lapatan ni. Jala di dok, may nodur nasida. Kalau may nodur, lapatan na menyingkir. Menyingkir dari peristiwa yang langsung mereka lihat. Menyingkir karena merasa takut dengan keadaan yang terjadi pada saat itu. Masih topuk andora nabi. Kalau didok masih topuk andora nabi. Ima termasuk reaksi do sikap narong penyesalan diaka nabi nahen nasida tu Yesus. Bahasa ubay sungonia te. Bahasa hupalia-lia Yesusia te. Kenapa aku melakukan seperti itu kepada Yesus ya? Padahal dia itu adalah orang benar, anak Allah. Kalau dibutuh na merasa bersalah. Dibutuh naung sudi na niulahon nai akan nasorenggado. Walaupun naik koni di rohana patuduhon panol solion. Songon na pinaritahon ni turpuk taon. Tutuboy do kabisada parsiajara ni. Asa jolo tung takas dipikiri niyan. Ahana naik si ulah konon na. Sa unang gabi ditopu adorana molo sala na ni ulah konay. Ahana naik si bahenon na. Ahana naik si dohonon na. Si tong dumanang na daw. Jala aha pakorhon na molo dangadong hasitongan ni naniulahon na. Kalau memang saya dong do jalma napatuduho pangalaho si songoni.
diulahon, dihatahon, disuarahon, sojolo dipikir ya hanani dok nai. Dungi adok pakorhonna tuakan hasing. Songo barita na baru masa na tabotun wai. Lima barita na di hari Minggu. Peristiwa na di Mabes Polri. Jadi taboto do pelakuna sada halak buru-buru itu teh perempuan. Out nasitong pelakuan berpikir dengan sitong ibana sebelum bertindak melakukan nabi nahenai secara normal totudang ulah honon nai itu tahayat akainang molo sitong do dipikiri aina diulahon nai mamolo taida tatusi dos mei napa masuk ko diri na tujorat ngadi boto songoni alai barani do ibana mangulahos songoni totu pa masuk ko tujorat ma ibana alai ngagumugo na masa disi pikiran na sudingkan pikiran hajahaton na tubuh di bagasar rohana gabeima diulahon ima dihuton tung manopu adorana peibana di par pangalahonai badang buibe sonani dok dari turpukon batuani do akan torop na mamereng peristiwa na masai ya boy do penasida madua ido ban nagabe dung dibereng marmula kabe mainodor nasida jadi hamunak kadongan sudi nabinahin ni debata dinamati Tuhatta Yesus di hau pinarsilangi ima sada dalan ni debata paubahon pangalaho paubahon panadaon ni sudi jolma baradopon Tuhatta Yesus. Jadi di perubahani tujuanna asaolo makaporsiai Tuhattai dalam rangka apa tujuannya datang ke dunia ini. Nang nanaing patuduhon na hebat ibana. Nang nanaing patuduhon na malo ibana, na pistar ibana. Na margogo ibana dungi baenon nama lomo-lomo na tujolma. Sudema dihatahon na di bagasar rohana tujolma asa tarida kepaweranna dangi. Halai na pinatuduhon ni Tuhatta Yesus naing manugihon mabuan ngulu ni jolma asambadua sian aholomon dohot sian dosa. Idona taingot di hari sadarion bain na marpungu hita bain na marsaur hita dohot Tuhattai hinabalga dohot hinagudang ni pabahenan ni Tuhatta Yesus ay dohot dohita di palua marhite hama matinay. Ala ni margogo mahita tu partikian na ng roh. Asa Tuhattai tahaposi. Asa Tuhattai taihuton taguruhon laho patupahon naka ulaon na hobar tulomon ni rohana. Pasu-pasu Tuhatta mahita. Dala dilehon hahipason. Diari sadarion nang tuari marsogot. Asa toktong malua hita. Sian pandemi kopiton. Amen. Martangiang mahita. Tuhan debata Jehovah manami. Barhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Mauliate doho puji-pujian mahu pasahatami tuhwale Tuhan. Dia sini roham nang takas di patuduh kotu ngulu nami sahatu tikion. Marahai pasok kami sude romar pungu marsaur di bagas joron. Rap dohot aka dongan nami ruas ni huriam. Namar pungu di ganup bagas nabi. Marsaur hami dohot tuale Tuhan marningot. Ari hama matem.
Ima dalam wale Tuhan naung pinaturuhommu di ngolu nami jolma. Asa sudi kami akan naolo porsia malua sian haholomon. Malua sian dosa. Jala toktong makirim yaka pabahenamu sahatu ujung ni ngulu nami. Ai togi honommu dohami Tuhan nguluan na sora sudai. Mauliate male Tuhan di namar saur hami dohoto marhai pasok kami disungguli ho hami muse di namasa na niado pami ay namanugi ho kami do itutu asadau hami si anak karagam ni pangalaho nasodi halomohon roham alay toktong hami makapor siya ho mangihuton saluhut akan naung tinonahommi. Ale Tuhan di batama nami nang akasude. Tungan nami ruas di huriam molope so boirap hami marpungu di bagas joro di hari sadarion. O mana toktong madungani mangurupi nasida. Yakana di bagasan parsahiton. O mali Tuhan na mangalikon hamalumon di ganuk nasida. Rupi hami ale Tuhan di sudia kaulaw nami. Dot akan namasa dope di tonga-tonga ni negara namion. Ang dia di bagasan hasonanga kami sudi mangula kaulaw nami dumobi. Marsaor dohoto diak kapartikian nahu patu pahami. Alani pargogoy sudiak kapamereta nami ale Tuhan nasaboy nasida mabuak kami. Tungulu na marlas ni roha dohot hasonangan. Alani pargogoy sudi na manguduhok kami. Di tonga-tonga ni pamareta nami on ale Tuhan. Asa toktong marhahi pason nasida mangudahon akan narikot di ngulu nami si ganupari. Asi marohap tangi hom matang yang nami naho pasahat tami tuho di bagasan kuarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Huriani Tuhata, tapasa mapeliata tutuata, ima pelana parjulut na tu pusat, huhut mata puji Tuhata, marhite ede huria nomor 86 ayat sada rodi udutna. Mile
kita sa luhod na. Kapasa mga piliata tu di bata martangi yang mahita. Ale di bata manami na di banua gicang, odo haroruan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan, dohot nasaw libasan na mauliutus. Upasat hami masian na nilihom mi tu hami pilian nami tuho. Sa jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa ho parhasiak kami pilianon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni Huriam, dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam tadahami gudang ni silehol-lehom mi tuhami. Asalam girgir hami madok muliate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan de bata amanami na marhabang sa di atas ni saluhut. Nga patar huida hami holong ni roham nagudangi. Gumudang doy siyan holong ni rohani ama-ama dohot inaina di anak konna. Tung naso tartibang do gudang dohot arga ni silehol-lehom mo di hami. Ay anak mo nasa saday di suruho gabe jolma. Manaon pardangolan, itcah-hicak, dohot pastap-pastap, gabitar pa jalibana, jala tu hamatean humokop hami. Mauliate ma rohanami. Alanong say utang nami jala malua hami siya dosa, siyan hamatean, dohot siyan gonggoman ni si bolisi. Alani puzyon nami magwar mo na badiyay. Alanang dipatupa anak mo pardomuan pardinganan nami tuho. Ale Tuhan Jesus Kristus biru-biru ni debata. Nang mamorsan dosa nami dohot dosa ni hajol maun. Mauliate marohan nami tuho jala puzyon nami mako rodi sa leleng ni leleng na. Say tatap mahuriam. Na hinokop mo jala na pinapungumi. Say pahok madihami hasesan ni dosa, dohot dami na pinatupami. Say paiyas jala parbadiyay mahami, asa tarbuak ko hami tubanua gijang, pasorhok kami tuak kanabadiyay. Say bunu jala parsilak ko majol madaburuki, dohot sakap-sakap na ruwa na dibagasan rohana. Asa unang marlidang madapoton ama na di banua gitsangi. Upasat hami badiri nami tuho, jala huliok kami rohanami di bahen inganan mo. Ala naung dihok kopodo hami, diho mahami, jala ho dihami. Say unang loas hami sirang siyako, tungani mahami jala saur maho tuhami. Say patogu mahaporsyon nami tuho, asahot lakka nami, rodi ujung ni hamatian. Seramoti makaruasmu, namamaritahon holong ni roham, dohot akapabahinan na dinggan, dohot dalan naong pinatupami.
atong manang mangulu, manang mati pehami. Hodo Tuhan nami, dohot Raja nami. Saya si maroham, ingot mahami di hasanga pomi. Jalabuan hami, tu hasonangan na di labung ni debata. Amin alia manami na di Banua Gicang, saya pinarbadia magwarmu, saya Roma harajaumu, saya saut malo meniroham di Banua Tongaun, songon na di Banua Gicang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siap hari, sesama dosa nami sangopanesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Kalau hamuma pasu-pasu siat debata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala dipasorhon madamena tu todim. Amin. Kudul mahita sa loob na. Yamuak kamanami, inanami at dorang sota uduti, ulaon na badia, ulo istirahat mahita sa pulo. Thank you.